Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la mmawa wa lero, mmawa wa pa 11 June 2022. Okondedwa, mmawa wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pa mutu omwe uja onena kuti kutangwanika ndi machitidwe a zauzimu kuti anthu aziziona, koma chonsecho sumvera Mulungu, uku ndikutaya nthawi chabe. Mukumbukire okondedwa kuti kumvera kumaposa nsembe zopsereza. Changamukani okondedwa, mmawa wa lero ndi phunziro namba 4 limene likuchokera pa Ezekiel chapter number 4, kuyambira ndime yoyamba mpaka ndime ya namba 17. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, Mulungu anati, iwe mwana wa munthu, tsopano tenga njerwa uliyike pamaso pako ndipo ujambulepo chithunzi cha mzinda wa Yerusalemu, ndipo uzinge mzindawo motere: umangire nsanja zowuzinga, umbire mitumbira ya nkhondo, umangire misasa ya nkhondo, ndipo uyike zida zogumulira kuzungulira mzindawo. Kenaka utenge chiwaya chachitsulo, uchiyike ngati khoma la chitsulo pakati pa iwe ndi mzindawo. Uyang'anitsitse mzindawo, ndipo udzakhala wozingidwa ndi nsanja za nkhondo. Choncho umangire nsanja za nkhondo. Chimenechi chidzakhala chizindikiro kwa Israeli. Tsono iwe ugonere kumanzere kwako, ndipo ndidzayika pa iwe tchimo la Israeli. Iwe udzasenza tchimolo masiku onse amene udzagonere mbali imeneyo. Ine ndakuyikira masiku okwana 390 malingana ndi zaka za machimo awo. Umu ndi mmene udzasendezere machimo a Israeli. Utatha zimenezo, udzagonerenso mbali ya kudzanja lamanja, ndipo udzasendeza machimo a anthu a ku Yuda masiku 40, tsiku lililonse kuyimira chaka chimodzi. Tsono udzayang'anitsitse nsanja za nkhondo zozinga, dzanja la mkanjo wako utalikwinya ndi dzanja lako utalikweza. Udzalosera modzudzula Yerusalemu. Ine ndidzakumanga ndi zingwe kotero kuti sudzatha kutembenukira uku ndi uku mpaka utatsiriza masiku akuzingidwa ako. Tsono tenga tirigu ndi barele, nyemba ndi mphodza, mapira ndi mchewere, ndipo uyike zonsezi mbale imodzi, ndipo upange buledi wako. Uzidya pa masiku 390 amene udzakhala ukugonera mbali imodzi. Uyeze theka la kilogalamu la chakudyacho kuti uzidya tsiku lililonse kamodzi kokha. Uyezenso zikho ziwiri za madzi, ndipo uzimwa tsiku ndi tsiku. Uzidya chakudyacho ngati momwe amadyera keke ya barele. Uzidzaphika chakudyacho anthu akuona pogwiritsa ntchito ndowe ya munthu ngati nkhuni. Yehova anati, chimodzimodzi anthu a Israeli adzadya chakudya chodetsedwa ku mayiko achilendo kumene ine ndidzawapirikitsira. Koma ine ndinati, zisatero Ambuye Yehova, ine sindinadziyipitsepo pa zachipembedzo. Kuyambira ubwana wanga mpaka tsopano sindinadyepo kanthu kalikonse kopezeka katafa kapena kophedwa ndi zilombo zakutchire. Palibe nyama yodetsedwa pa zachipembedzo imene inalowa pakamwa panga. Iye anati, chabwino, ndidzakulola kuti uphike buledi wako ndi ndowe za ng'ombe m'malo mwa ndowe za amunthu. Pambuyo pake anandiwuza kuti, iwe mwana wa munthu, anthu a ku Yerusalemu ndidzawachepetsera chakudya. Anthuwo adzadya chakudya chochita kuyeza, ndipo azidzadya mwankhawa. Azidzamwanso madzi ochita kuyeza ndiponso mwamantha. Ndidzachita zimenezi kuti adzasowe chakudya ndi madzi. Choncho adzachita nkhawa akumapenyana, ndipo adzatheratu ndi kuwonda chifukwa cha machimo awo. Ameni. Okondedwa, Pa mawu a Mulungu amene tawerengawa, titsogozedwa ndi kulingalira kotere kuti musamachuluke nzeru pochita zinthu za Mulungu. Nthawi zonse muzikumbukira kuti Mulungu amachita izo afuna. Si nthawi zonse zimene iye adzapange zinthu zakuti muzimvetse mosavuta. Ameni. Pa zake za Mulungu, okondedwa, musamachulukepo nzeru anga kuti inunso ndinu Mulungu kapena muli ndi chidziwitso choposa Mulungu. Ayi, ngati ndinu otsatira Mulungu, okondedwa, musamachuluke nzeru pa zake za Mbuye. Chifukwa nchiyani? Mtima wanu unafunika udzikumbukira kunena kuti Mulunguyi mpothera pa zonse amachita zimene iyeyo afuna. And mudziwenso kuti si nthawi zonse zimene Mulungu adzachite zinthu zimene mutu wanu ukhoza kukwanitsa kuzimvetsa mosavuta. Ayi, zilipo zina simudzazimvetsa. Nchifukwa chake ndikukulangizani kuti musamachuluke nzeru pa zake za Ambuye. Alipo anthu ambiri, okondedwa, iwo amaganiza ngati kuti Mulungu adamumvetsa zedi ndipo adampanga study, kalikonse ka Mulungu amakadziwa. Ayi, si choncho. Mulungu ngoposa kulingalira kwathu. Mulungu ndi woposa kuganiza kwathu. Mulungu mpatali. Ndi chifukwa chake inuyo musamakhale ndi chinjirikeshoni pa nkhani zake. Ayi, nchifukwa chake munafunika mukhale munthu odzichepetsa. Simungamvetse zonse Mulungu, sizingatheke. Iye ndi Mulungu wachikhalire payekha. Ameni. Mawuwa ati ndikukamba ndi anthu amene ngodzikweza pa nkhani ya Ambuyeyi. Ndikukamba ndi anthu amene amaoneka ngati kuti iwo nganzeru zedi kuposa Mulungu pakena kalikonse. Ine ndikuganiza ngati kuti Mulungu aulere, ndikuganiza ngati kuti Mulungu aulere. Mbale, mvetsera, si nthawi zonse mukhoza panga match ndi malingaliro achauta. Kulibe. Pali malemba anena pena pake akuti monga kumwamba kutalikana ndi pansi pano, ndi mmenenso malingaliro a Mulungu ndi malingaliro a anthu ali kutali kusiyana kwake. Mulungu mpatali. Okondedwa, musamachuluke nzeru. Kwanu ndi kwa ine ndikumvetsera ndi kudzichepetsa pamaso pake. Ameni. Okondedwa, nthawi zina maganizo ake ndi zofuna zake za Mulunguyo zimakhala zobalalitsa, zongofunika kumvera basi pokana kumulakwira. Ameni. Nthawi zina zimene Mulungu amayankhula chimakhala chobalalitsa, kuti mutu wa munthu nkovuta kuti umvetsetse, chikhalidwe cha munthu nkovuta kuti chilandire zimenezo. Zimene zikuchitikira munthu monga mmene wakulira, kumakhala kovuta kuti koma inu akukamba izi mwati Mulungudi kapena Satana uyu? Zilipo zina zoterozo zoti Chauta akamakutuma china anga kuti akukupanga nkhanza iweyo. Chauta akamakulangiza zinthu zina nanga kuti Mulungu weni wa jealous ndipo sakufunira zabwino. Zilipo zina zoti Mulungu akamanena zimakhala ngati zobalalitsa, zovuta kumvetsa, zopatsa nkhawa, koma zimenezo mmawu a Mulungu ndithu amene afunika inu ndine tidzimvera. Nchifukwa chake ndikulangizani kunena kuti popeza zinthu zina zimakhala zobalalitsa, chongofunika ndi kumumvera, kukana kumulakwira, chifukwa ngati sumvera uphonyana kufuna kwake, iweyo ulakwitsa, chifukwa kufuna kwa Ambuye ndi kumeneko. Apatu pamene anthu ambiri safuna kukwanitsa pamenepa. Iwo amafuna kuti zimene Mulungu anena azizimvetsa bwinobwino, koma mutati muone mawu a Mulungu pena atilangiza natiunikira kuti Mulungu zina zimakhala ndi iye mwini. Mukumbukire mmene Mulungu adamuzira Abrahamu pa Genesis chapter number 12, akumuwuza kuti tuluka pakati pa abale wako, udzapita ku dziko limene ine ndidzikakuonetsa. Tsono funso nkumati, ndiupita kuti? Ndidzipita kumene akuti Mulunguyo akandionetsa. Zovuta kumvetsa, zobalalitsa, kuti ndiye ndizilowera kuti? Koma iye adakhulupirira, adangomvera namachita chimene Mulungu akunena basi. Masiku athu ano zikukanika zimene, chifukwa anthu ambiri akufuna kuti pa maganizo a Mulungu nawonso adzikapo malingaliro awo, ati adzipangana match nchauta. Aa, mulakwitsa. Zina zimene Yehova amakamba nauza ana wake sizikhala zophweka kuzimvetsa. Zina zimakhala zobalalitsa ndithu, zongolira mtima wogonjera, zongolira mtima wodzichepetsa kuti mukhoza kutsatira chimene Mulungu akunena. Amtima wonse wamatama sangakwanitse kuchita zimene, sizosatheka, zosatheka. Kamundimva kakondedwa? Okondedwa, odzichepetsa ndi amene angatumikire Mulungu moyenera, ndipo anthu okula mtima Ngakhale atakhala ndi mphatso yabwino bwanji kapena luso losowa motani, koma poti ndi amatama sangakwanitse kumvera Mulungu moyenera. Ichi dziwani, amene akhoza kutsatira zimene Mulungu anena ndi okhawo odzichepetsa, ndi okhawo amene adayika Mulungu pamwamba pa zonse, ndi okhawo amene adauza moyo wawo udzamvera Mulungu ngakhale sungazilandire zonse, sungazimvetsetse zonse, koma iweyo udzamvera Mulungu ndithu. Kaya zilibe kanthu, sindikuzimvetsa, koma ngati zachoka pakamwa pa Mulungu ndidzazichita. Oterewa ndi amene akukwanitsa kutumikira Mulungu moyenera. Koma ena amene ngotukumuka mtima, ngamawala, ngamatama, sangakwanitse kumtumikira Mulungu monga mmene Mulunguyo afuna, aa, ndipo sangagwiritsidwe ntchito ndi Mulungu monga mmene Mulungu afuna. Chifukwa chiyani? Pena iwo adzikulako mtima, pena iwo adzikira matama. Nchifukwa mupeza kuti alipo wena okondedwa ndi anthu amphatso zadzaoneni, Mulungu adakomera mtima, adapatsa chisomo, koma chifukwa chakuti pena ngamatama, pena ngodzimva, ndithudi satumikira Mulungu monga mmene Mulungu ayembekezerayi. Alipo wena Mulungu adapatsa luso, luso losowa, koma chifukwa anthuwa ngamatama pa chimene Mulungu amayankhula, ndikuwuzani ine, sakupita patali, sakupita patali ndithu. Mulungu sangavomere kuti munthu wamwano, munthu wokula mtima, munthu wodzimva apitilirebe kukhala mu utumiki wake konse. Ayi, sizitheka, chifukwa Mulungu akufuna iwo omumvera, amene Mulungu akayankhula mawu iwo akwanitsa kuchita chimene Mulungu wanena. Inu muli bwa zurani zanu inuyo. Ena atumanena ma ineyo anthu amangondida, ine chifukwa ineyo ndili ndi luso lotera. Aa, ndi Mulungu amene akukhazika ndi chete kamba kamatama anu. Pena mukanika kumvera Mulungu chifukwa choti mukudzimva kuti muli ndi mphatso, mukudzimva kuti muli ndi luso, mukudzimva kuti pena anthu amakudalirani, simungapite patali. Omutumikira Mulungu moona mtima ndi moyenerera ndi anthu okhawo odzichepetsa ndi omumvera kotheratu. Ameni. Ndili ndi uthenga mawa lero. Pali mautumiki ambiri amene Mulungu adabadwitsa ku dziko kuno, pali atumiki ambiri amene Mulungu adayitana ndithu, pali mphatso zambiri zimene Mulungu adapatsa ndithu anthu, pali zisomo zokhathamira zimene Mulungu adayika pa anthu, koma chimene chikukanikitsa kuti tionetsere mphamvu ya Mulungu moyenerera ndi element yakumumvera Mulungu kotheratu. Ambiri akulephera kuti akhoza kudzipereka ku mawu onse achauta, akhoza kumvera Mulungu moyenerera. Mapeto wako akuyikaponso kamatama, kudzimva, kudziyenereza, kudziona iwo opambana. Zimenezi zikuwatsitsa. Kumbukani mawu a Mulungu akuti wodzichepetsa Mulungu adzamkweza, ndipo wodzikweza Mulungu adzamtsitsa. Moti ambiri ali kutsitsidwa chifukwa cha kamtima kamatama kosamvera Mulungu, komachita debate ndi zimene Mulungu akufuna, kotsogoza kufuna kwawo osati kufuna kwa Mbuye. Ndi vuto limeneli. Sizikuchitikirani? Mudayamba bwanji kutumikira? Lero mulipa chifukwa chiyani? Ndikuyankhula ine zambiri sangathe kunena, chifukwa anthu ambiri akungotsogoza malingaliro awo, ndipo akamatsogoza malingaliro awo aona ngati ndiye uzimu weniweni. Aa, mutumiki tidzikumbukira alipo otituma, nde ifeyo otumidwa afe tidzitsogoza za iye otitumayo. Umenewu ndiye utumiki. Masiku ano anthu ambiri akutchukitsa mayina awo osati dzina lawo watuma Mulungu. Mistake, mistake. Ndabwera naye mmawa wa lero mtumiki wina wa Mulungu, Ezekieli, oyitanidwa ndi Mulungu kuti apereke uthenga ku mtundu wa Israeli, mneneri wake, wansembe wake. Mulungu akumugwiritsa ntchito Ezekieli kuti apange demonstrate prophecy imene iye ali nayo. Prophecy iyi siyongoyankhula pakamwa ayi, koma kuti iyeyo ayikhale, ayipange act, ayipange dramatize prophecy yayo kuti anthu ayione ndi kuyidziwa. Ndipo machitidwe ake, okondedwa, sadali opatsa ulemu ayi, adali wowawa ndi wokhala ngati wochititsa manyazi, koma ndi njira imene Mulungu adakonza imeneyi yakuti ndi mmene ndiperekere uthenga wanga. Okondedwa, Ezekieli sadakule mtima, adachita. Mulungu akuti, iwe Ezekieli, anawo achita makani a Yerusalemu. Iweyo ujambule mzinda wa Yerusalemu, nde uyikire timagulu, uwumbe timagulu ta nkhondo touzinga mzindawo, kupereka uthenga unena kuti likubwera tsiku limene mzinda wa Yerusalemu udzagwidwa ukapolo ndithu, adzawukira wena. Ndiye uyitenge iweyo pani yachitsulo, uyike pakati pa chimene waumbacho ndi nkhope yako, kuti zipereke uthenga wakuti ino ine Mulungu ndasemphana ndi anthu awa, pali tchingo pakati pa ine ndi iwowa. Mwa ichi pamene adzaukiridwa sindidzawathandiza. Okondedwa, amachitatu izizi pagulu, man of God kumaumba tamwanje, kumaumba pakati pa gulu, kuti imeneyo ndiye prophecyyo imeneyo. Okondedwa, ndangati atawuzidwa zimene zizi aneneri lero angachite? Popeza ambiri masiku ano akufuna kuti akamapereka uneneriwo udzimveka kuti ukuchoka mkamwa man of God, ndipo kaulemuso mbali yawoyi atengeko. Koma Mulungu akufuna anthu amene pochita zoterozo akhoza kumadzichepetsa. Sikuti utumiki ungolakwika ayi, koma kachitidwe kanafunikanso kachitidwe ndi mtima wonse wakudzichepetsa ndi kungomvera chimene Mulungu akunena, opandanso matama potumikirapo. Ndiye nkhani imene ndabwera nayo mmawa wa lero. Ezekieli pagulu, okondedwa, adachita zimenezi chifukwa Mulungu akuti udzichita zezi pagulu kuti adzikuona anthu, anthu nkumaonerera anga drama ndithu, anthu nkumaonerera ngati akuonerera munthu wamisala ndithu, koma uli uthenga umene Mulungu akonza kuti uperekedwe kwa ana a Israeli. Atatha kuchita chimene chakuti tsono ugonera mbali imodzi kwa masiku 390, kuyimira kuti ana Israeli adzavutika ndithu kutsogolo. There is punishment coming pa zimene iwo akuchitazi. Nde ugonera mbali imodzi 390 days, ukugonera mbali imodzi, ndipo malemba akuti ndidzakumanga kuti usatembenuke ayi, udzigonera mbali imodzi yokhayokha. Ukadzamaliza udzagoneranso mbali inayi masiku 40, ndipo chakudya chako chichepetsedwa, uzidya kamulingo kochepa kachakudya kamodzi pa tsiku, tiziko ta madzi makapu 2 pa tsiku ta madzi, chifukwa choti ana a Israeli iwo nthawi imene ikubwerayo iwowo adzachita kudya chakudya choyesa, ndipo adzachita ndi nkhawa ndi mantha, adzamwa timadzi tochita kuyesa, kuli kusowa ali kwa chakudya masiku amenewo. Ndekuti prophecyyo akuipanga demonstrate iyeyo, akuyikhala kwa masiku masiku mpaka namakafika masiku 390 akugonera mbali imodzi, anthu nkumaona kuti izo zikuchitika. Si za secret, zapagulu izi ndikukamba pano pansi. Iye ndikunena kuti ndichita zimenezi. Ndakumuuza kanthu kena kuti tsono zimene uchite, mkate wako iweyo uziuphikira pagulu ndipo ugwiritse ntchito ndowe za munthu. Ezekiel kuti akuma, "Ambuye, komereni mtima moti anthu azona ndikuchita zimene kuti inde." Chifukwa chonena kuti ana Israeli ndikadzati ndathamangitsa muno, akadzapita ku mayiko achilendo akadya zimene ine Mulungu ndawaletsa kuti azidya. Nde zionetseredwenso zimene zizi mchimene uyambe kuchita ndiwe. Akuti akuma, "Ambuye, conscience yanga ikundikaniza, nanga ndikhala bwanji? Ndikudziwa ndikufuna kwanu Ambuye, ndipo ndilokonzeka kutero, koma nanga ndichite motani?" Akuti achabwino, ndakumvetsetsa, siyo ansembe, ukuona kuti zikhoza kusautsana, koma chabwino titere. Uphikabe pagulu koma ukuchita ndowe za ng'ombe, koma pamene pabolani Ambuye, ndichita motero. Akumvera basi kuti no kunena maonero kudandaula kumene Ezekiel akudandaula kuti no sakumvera, akumvera ndithu, akumvera ndithu chimene Mulungu akunena, ndipo akuchita ichi pagulu. Amene pena ukamawerenga mawu a Mulungu umati, "Ah, koma ndi Baibulodi limene linde ndi Mulungu akuyankhula zimenezi?" That's why ndikukulangizani kuti pa za Mulungu musamachuluke nzeru inuyo. One, sindinu Mulungu inuyo, ndinu oyitanidwa ndi olengedwa inuyo ofuna kumamvera chimene Mulungu akunena. Okondedwa, Mulungu akufika pomamuuza ma instructions amenewa Ezekieli, akudziwa kuti mtima wa Ezekieli ukhoza kukwanitsa kumvera chimenechi. Ameni. Ndimati ndikuwuzeni, Mulungu amagwiritsa ntchito iwo amene mitima yawo ndi yokonzeka kuti ikhoza kumvera chimene Mulunguyo akunena. Kwa wonse amatama, wonse odzitukumula, wonse odzimva, wonse omangojijirika kuti anthu adziwaona, koma chonsecho samvera Mulungu, ayi, Chauta sangakugwiritseni ntchito monga mmene iye ayembekezera. Kosatheka, chifukwa iye amakhala well set kunena kuti ndikapereka ichi kwa munthu amene ndikumutumayi, achitadi monga mwakufuna kwanga. Ndimati ndikuwuzeni mawu alero, ngati mukufuna kuti Ambuye akondwere nanu, ngati mukufuna kuti Ambuye akugwiritseni ntchito, tauphunzitsani mtima wanu kugonjera Yehova. Tadziperekani, okondedwa, kukugonjera Yehova, kuti Mulungu akhoza kukugwiritsani ntchito inuyo monga mmene iyeyo afunira. Ezekiel akudzichepetsa ndikumapanga demonstrate prophecy imeneyi pagulu, anthu nkumaona, ndikulolera iye kumatsatira kena kalikonse kamene Mulungu akunena. Mukuteronso inu? Ngati mtima wanu suli wokonzeka kuti Ambuye, ndili pano, gwiritsani ntchito moyenerera, zikuluzikulu za Ambuye sizingaonekere mkati mwanu, ndipo Mulungu sangakutumeni pa zimene iye akufuna, chifukwa akudziwa kuti ndi kamoyo kamatama kali mwa inu, kudzitukumula muli mwa inu, kudzimva kumene muli nako, simuchita chimene iye akunena, ndi amangokulambalalani. Alipo ambiri, okondedwa, akhala napemphera, "Ambuye, ine tumeni Yehova, ine udzionetsereni mwa ine. Ambuye, yambani kuonetsera utumiki wanu mkati mwanga." Mpaka na lero sizikuchitikabe, chifukwa ka element kamatamaka Yehova amakaona kuti iyi ukufuna utumiki wanga, ndiwe sowa matama kwambiri. Ukufuna utumiki wanga, koma umasamala za moyo wako kwambiri zedi. Ukufuna utumiki wanga, koma umadzimveka ulemu wadzaoneni. Ukufuna utumiki wanga, koma umatsogoza ma programs ako osati anga. Utumiki wanga utheka bwanji? Utheka bwanji? Okondedwa, atumiki a Mbuye ndi amene adadzipereka ku chifuniro cha Mulungu, kuti akhoza kunena mawu, "Ambuye, mawu anu ena aliwonse munganene, ndili pano, ndidzachita." Mutafika pa mulingo umenewu, okondedwa, mudzakhoza kutumikira Ambuye moona mtima. Koma ngati pena mmakulakonso mitima inuyo, mumachita timatama pena mpena, zovuta kuti mumtumikire Ambuye amene, chifukwa iye afuna mtima wogonjadi, mtima womugwadira, mtima wodzipereka oti ukhoza kuchita chimene iye akunena. Zimene akukamba Ambuye apa pa Ezekiel chapter number 4 ndi zobalalitsa, ndi zovuta kuzimvetsetsa, kuti iwe ndiziumba tamwache kumati prophecy ndi imene. Makamaka masiku athu ano ameneno takhala tazola kuti kodi akuti maonenero amayenda motere, mawu a Mulungu amapita motere, ndipo and after all anthu ambiri akumasankha mavesi amene akumalalikira. Mavesi ena monga amene ndawerenga leroli satchukatchuka pakati pathu ayi, chifukwa choti anthu ambiri akufuna zimene akhoza kumva m'makutu mwawo, zimene zikhoza kuwasangalatsa, osati zimene Mulungu afuna kuti zinenedwe masiku amenewo. Kumeneku ndiye kulakwa ndi kuyankhula ineko. M'Baibulo lonseli Mulungu afuna tilimvetsa ndi kulidziwa ndi kuligonjera ndi kulichita zimene mawu ake akunena. Pakutero tidzakhala otumikira woona. Ameni. Mukufuna kutumikira Ambuye, gonjani kwa Ambuye, mulole akugwiritseni ntchito monga mmene afunira. Mulungu amakwanitsa kumasuka naye Ezekiel namamtuma zimenezi, namanena kuti uchita izi m'malo mwa awa, uchita izi m'malo. Ezekiel nkumati ndichita zimenezi, chifukwa chakuti mtima wake udali wogonjera Mulungu. Udzidya kamodzi iweyo kuyimira chakuti ndichita zimenezi. Sikuti kudya samakufuna, amakufuna ndithu, koma chifukwa watero Mchauta kupereka uthenga wake, iye akhala mchimenecho. Ngati inu mukukanika, vuto ndi inuyo, koma ena ndithu adasankha kumvera Ambuye, ndipo ndikuyankhula pano aliponso ena akusankha kumvera Ambuye. Bwanji mugonjera Ambuye? Muleke kuchuluka nzeru pa Ambuye. Pamene mukutangwanika ndi za Ambuyezi, tauperekani mtima wanu kukumumvera iyeyo. Tadzichepetsani kuti Yehova akhoza kukugwiritsani ntchito pakena kalikonse, ngakhale kena kangaoneke ngati nkamanyazi kwa inuyo, mudzalola kuchita, popeza mtima wanu mudaupereka kale kwa Ambuye, ndipo moyo wanu umatsogoza za Mulunguyo. Mwakhalatu mukumva zimenezi, nanga mukuumitsanji mtima osamachita? Okondedwa, mmawa wa lero tadzilimbikitsani kuti ine lero ndiyamba kuchita. Ngati Hoseya adachita motero panja, ngati Yesaya adatero, nanga Ezekieliso pano akuchita izi, ine ndikanikiranji kumvera Mbuye pakena kalikonse kamene Mulungu akunena? Ayenatu they are too smart, sangagwade pa gulu, sizingatheke, sizingatheke. Sangavine pa gulu, ayi, sizingatheke. Sangaombe ndi m'manja momwe, ayi. Okondedwa, Mulungu ayembekeza kuti mumchitire zake mwa ulemu wonse, ndipo mukatsimikizika mtima kumvera Mulungu chotere, utumiki adzakupatsani, chifukwa adzakhala otsimikizika mtima kuti pakena kalikonse kamene angakutumeni inuyo mudzamvera. Talingalirani zimenezi mmawa wa lero, ndipo Ambuye akudalitseni pamene mukutsutsikanso mtima wanu ndi kuyamba kwatsopano kutenga zitsanzo za mawu a Mulungu amene ndakupatsani. Dalitso kwa inu, chisomo kwa inu. Amen.